Салам радиосының 20 жылдығына қарата Салам Эвардс 2021 сынағы. Жылдың мықты медайым номинациясына талапкер Дастирова Махпрат Таштановна 1984 жылы Баткен облысының Қадамжай районында туылған. Саламаттықты сақтау тармағында 17 жылдан бері үзірлі өмгектеніп келеді. 10 жыл Қадамжай аймақтық орқанасының төрет бөлімінде іштеген. 2017 жылдан бері аталған орқананың дартанықты бөлімінде өмгектеніп келеді. Халықтың саламаттығы үшін жасалған өмгектері бағаланып, бір қатар сыйлықтарға татыған.